Hello guys, welcome back to my channel. Family members, apna khan bi bhal ke thakise pare, moi bishi hope kuri ase aji bi. Aru notun video ko bi bishi welcome kuri ase. Family members, aji tu background bi bhal nai, aru ghor te he apna khan ke ekta duita moi laga mon te bikhai thaka dukh kinaka dangor hoise, kinaka ahise, YouTube te kinaka thaki kena ahi ase, apna khan najani thakibo. To moi la bosti manu khan pra tu didi, kokai, baba, ama khan pra tu moi laga kinaka position te thaki ase, etu tu bosti manu khan tu jani ase, hoile bi YouTube te aha piche te moi ke morom kura bi aste aste dikhi ase, ahi ase. To apna khan ke etu kotha nakoile tu apna khan bi bishi dangor manu naki, bishi para manu naki, jana manu naki, eneka bhabi thakibo pare. To aji moi la history, moi la kahani huni kena kunuba khin kuri kena bi thakibo pare, hoile bi morom pra video ke skip nukuri na first to last tak sabi koi na etu bi janai dia ase. To moi YouTube te aha to poila moi hajira kuri na poisa olop jama kuri na mobile kinise lockdown time te. Etu pra moi ekta Rangnu Wangnao tu channel la naam enaka khuli kena thaka tu 1K punchise. 1K puncha piche te monetize kuribole time hoa pra moi jana para manu khan ke birai birai kena bisari kena birai thaka time te moi laga ama khan laga ATM te number thake, tinta number, etu nisna nadi kena moi andas te khola pra tu etu tu garbat hoi jaise. Mobile bi bia hoi jaise, aro channel bi khitabole napare. Aro second te mobile aro kinise, mobile kini kena to ekta mobile moi ke YouTube channel khuli dia manu to Tripura manu ase. Tripura manu logote kote log pai kena kam kurise, enaka modot kurise. Etu apna khan ke moi detail koi dibo. Moi laga maiki la phuini lo ase. Tai tu bosti te 3-4 moina thaki kena tai thaka time te, tai bi koise, moi thaka time te mobile kinibi notun. Aro moi pra bhal ke apni laga number khan, YouTube laga channel ki ki laga moi sob detail kuri dibo. Apni etu ke kuri thakibi kam. Tai pra morom kuri kena, moi laga bemar semar dukh dikhi kena, tai moi ke modot kura tu YouTube bi channel bi tai pra khuli di kena morom kuri dia ase. To tai la naam tu Bodom ase. Tai pra bi bishi morom kurise moi ke. Tai la ama baba, tai la family, tai la jat khan ke bi Isor pra morom kuribi koina etu bi janai dia ase. Aro second te etu mobile pra etia ama khan eke logote kotha kuri thaka, hasi mili kena thaka video tu, channel tu monetize hobole chance paise. Etu piche te monetize hobole bi aro moi napare. Etu pra tu aman dikhi thaka popular singer Se Na Yo, tai pra moi ke monetize kuri dise, morom kuri dise. Aro YouTube channel te enaka nokuribi, enaka kotha, enaka discipline, enaka ase, etu niyam bi sob koi dise Se Na Yo pra. Aro tai logote bi, Se Na Yo apna logote bi, apna khan laga ma baba, family khan sob ke bi Isor pra long life rakhibi, morom kuribi koi kena etu bi janai dia ase. Aro second te enaka monetize kuri dia piche te Gmail kinaka ahibo, mobile te hodai station ba YouTube station ba enaka message ahi thake, hoile bi moi receive kuribole napare. To posong din Awang Pomen logote log pai kena PAN card kinaka link kuribo, kinaka bank card kinaka rakhibo, etu tu sob tai pra, Awang Pomen pra he aro bi modot kuri di ase. Aro Awang Pomen tu etia kitab puri kena thaka pra tu ketiaba he time pai, etu pra tu tai bishi time pa nai, apna laga kam kuri dibole koi kena tai alak, tai la bhai, naam bi pahori jaise, tai la YouTube channel bi ase, piche te koi dibo. Tai bishi tu tai pra he banai kena moi ke morom kuri kena thaka tu apna khan ke janai dia ase. Ekjon tu mobile Tripura manu tu bottom tu mobile YouTube khuli dise moi ke. Aro monetize tu sena jo pra morom korise. Awang Pomen aro Awang Phai, tai duita takhan charjun moi ke modot kuri kena aha. Etu family members apna khan ke bi etu janai di ase. Aro ami tu YouTube khuli kena apna khan tu, "Ei, para manu ase, jana manu ase, dangor hoise," enaka apna khan bhabi thakibo, aman family khan tu. Etu pra moi tu, please, mon beya napabi, apna khan bi shock khai thakibo pare. Moi tu class 2 he pura ase. Class 2 tak he pura pra moi manu ki likhile bi, ki koile bi, moi eku likhibole napare. Aru mobile te receive kuribole napare. Moi kitab poribole mon, bishi monjur hoi thake moi bacha time te. Hoile bi, ama baba tu poila poila tu, manu, ekta ama baba pra tu 10 jon, 12, 13 jon, no jon enaka jonam hoi. To moi khan la ghor te, moi pori kena sat jon, aro bhai bhoni khan tin char jon ase. To tai khan didi kokai khan tu sob class 8, 9 te puri ase, aro society la kam bi kuribole ulai, aro sob pra chutu tu moi ase. Etu pra tu baba koise, "School te kitab napuri thakibi, bacha ke, dui san tin san bacha ke sabi," ena koise. Acha, moi bi baba la, baba ama kotha manile tu Isor la blessing bi pabo naki, enaka bhabi kena moi bacha ke sai sai kena thaka homoi, bacha khan tu 4 san piche te he berai. Aro beraile bi manu lage sabole. Ama tu kheti te jai. Ama lote bacha poki na moi khan nao kapsa koi. To bacha tu hudai sabole lage. Ma tu kheti jaise, pani uthabole, khuri katibole, etu time te choka te ama ba bhat bonai ase. Didi bhoni khan tu bahar te bishi bhag tu enaka thaka pra tu moi bacha ke sai sai kena 3 san 4 san aru ghor te sai ekla nohoi kena manu ghor te bi duijon ghor te jaise moi manu bacha sabole. Etu bi koa nisna bacha khan tu 3 san 4 san te hi berai, bera piche te bi manu lage sabole. Etu nisna thaki thaki kena moi la sathi khan tu class 8, 9, class 6, 7 te hi puri kena pai jaise. Moi bacha sai kena kitab na puri kena thaka homoi. Aru moi bi sorom bi sorom, class 8 te thakise, class 1 te thakise, chutu chutu bacha khan logote class 2 tak puri kena tu fail hoi jaise tate class 2 te. Etu time te moi ke 20 san bi pahunchi jaise, par hoise, 20 san bi par hoise. Etu pra sorom pra school bi na puri kena moi monju hua time te baba pra moi ke ghor laga kam bacha khan sabi koi kena rakhi dia. Ghor laga bacha khan ke ekla nohoi kena dusra manu khan laga ghor te bi duita ghor te ene, 6 san 7 san tu par hoi jaise. To enaka hoi kena kitab bi pura nai. Etu hua pra ki kam kurile bi, etia moi la hat te tui tu chor manu ase koi kena likhi dile bi moi bhal he likhi kena dise naki enaka moi bhabi thakibo. Hoile bi family khan, family members khan, moi la dukh koa time te huni kena mon beya napabi aru khin nohobi koi kena etu bi janai di ase. Aru etia koa nisna moi ke iman apna khan pra modot bi korise aru YouTube bi khuli dise, monetize kuri dise, aru Gmail ahibo karne etia bi manu pra kuri ase. Etu khan tu sob tu moi tu ekdam kukur nisna jaha taha uphale enaka enaka manu pra he, manu logote he birai birai kena he modot pai ase. Hoile bi tai khan logote bi moi family khan bi bishi khushi pai ase. Aro Isor pra bi tai khan laga life tu long life rakhibi, jiban rasta bi bajai kena rakhibi, moi ke modot kora manu khan ke. Aji tak tai khan pra enaka moi ke morom nokorile tu moi bi YouTube te aha tu kam nohoi kena thakibole thaka ase. Aro moi kitab poribole tu bishi mon. Aro manu nisna, baba tu farmer ase, manu nisna kitab porile bi BA pass hoi kena graduate, MA, college enaka tak tu naporibole thaka ase, ki misa kobo. Hoile bi moi khan laga bosti te, poila tu baba ama khan pra kot kote birai kena Mon, Kohima, Mokokchung te birai birai kena class 10 tak ani kena paise, hoile bi class 8 tak tu dikhi ase. Etia bi ase class 8 tak. To kochu khai kena hoile bi, kapra nuuri kena thakile bi, moi khan nijo bosti te class 8 tak thaka to, class 8 tak he purile bi kiman bhal. Enaka hodai mon dukh hoi thake, hodai bhabi thake. Ketiaba kitab napura bhabile to manu lote bi bishi kiman bahar te berai enaka mon dukh hoi, enaka sorom pai. Enaka bi bishi mon dukh te thaki ase. Etia koa nisna moi khan la bosti te kochu khai kena hoile bi, koni than khai kena hoile bi, mokoi khai kena hoile bi, class 8 tak purile tu kiman bhal hobole thaka ase. To manu tu dimag tu ene kotha tu bishi purise koi kena bi nohoi pare. Manu upor te ase, hoile bi etia koa nisna class 10 tak, PU tak, BA, MA tak tu napuribole thaka ase. Dukhia bacha hua pra, hoile bi moi khan bosti te class 8 tak thaka tak bi napura tu ami mon tu bishi bikhai thake. Aro ama baba khan, bishi tu ama baba khan mon husia kuribi. Nijo bacha khan kitab puribo koile mati tak bi bikabi. Bacha pra ji hoile bi, ki line te hoile bi make up kuribo. Ekdin to ekdin. To moi khan baba tu iman dimag nai. Hoi. Tai khan, apna khan pra kitab puribo nimite, tai khan nisina bemkuf nohobo nimite he ana ase school enaka koi. Hoile bi baba pra tu nijo ghor te bacha khan sabole char san, pas san, sat san, at san rakha piche te bi aru dusra ghor te bi pothaise. Etu ke bi char san, tin san ene par hoi jaise. Etu time te sathi khan tu class 9, 8 enaka pahunchi jaise. Moi tu class 1 te purise, class 8 te purise, class 2 te purise, 2 tak te bi chutu chutu bacha khan logote thaki ahise moi. Tate bi sorom para ketiaba najai, ketiaba jai, enaka thaki thaki kena tu kandi kandi kena school bi najai kena moi enaka dukhi jaise. Hoile bi aji moi YouTube channel te enaka apna khan logote apna khan hasibola kotha koa time te, apna khan laga khushi pabo nimite ene act kora time te, hasibo laga kahani koa time te, apna khan osor te enaka face aha time te, apna khan tu kinaka manu ase na, ki puri kena thaka ase na, kiman tak pura ase na, enaka bi bhabi thakibo. To moi tu class 2 tak he pura ase. Etu pra moi YouTube channel bi monetize kuribole bi napare, ki ahile bi receive kuribole napare, aro khali bona video tak bi khali moi video ke ahibole pare. Thumbnail etu ki ki likha likhi tak bi moi la bacha khan ase, tai khan pra he bonai thake, aro bisi bhag tu sathi khan pra bi bonai dise. Aro nijo bacha hoile bi bacha khan ke bi moi bisi thanks di thake, khushi pai thake. Aro sathi khan ke bi moi bisi khushi pai thake. To aji laga kotha, moi laga dukh, moi laga kismat thik nohoa, moi laga mon bikhai thaka, aji apna khan ke sob koi dia ase. Moi laga kahani huna time te apna khan khin nohobi. Aro moi kitab napura mon dukh, aro etu piche te apna khan ke ekta bemar, moi sas lobole napara etu. Aro etu duita opor te bi moi kenaka halka pra thakibo, enaka bhabna kora time te 5 san, 4 san nisna, 5 san, 6 san nisna par hoi jaise. Sikari jai kena moi sathi lote bi moi pahu ase na ki koi kena moi matha te, moi la atma te, moi la khun mangso te Saitan ahi jaise. To moi la sathi ke bi bonduk pra ekbar mari dise moi. Poila hoile bi khopal bhal, tai bi mora nai, tai bi jinda ase. Kun laga hospital bhal hoise, tai ke kot te lagaise, lagise, bonduk mara tu, etu bi ekdin apna khan ke update loi ani bole ase. Iman dukh puki kena thakise o moi tu, ki kobo, kinaka halka kuri dibo na. Kunuba ke koro koro melon lol loi kena tera bole napari kena sorom pai thaka nisna. Kunuba laga fencing biya kuri kena, kunuba laga saman chur kuri kena, manu pra jana bishi, jani lua sorom pa nisna. Enaka ekdam mon dukh kobo na, sorom kobo na. Enaka mon dukh hoi ase. Hoile bi apna khan pra etia aji YouTube channel te moi aha piche te apna khan modot kurise, apna khan morom kurise. Aru bi moi ke morom kuri kena, moi unfit hobo pare, moi ekdam napongcha hobo pare YouTube te ahibole. Whole world te YouTube te ahi thaka majo te backward tu moi ase pare, moi hisab te. Class 2 tak he pura pra, eku najana pra. To family members ke etu bi janai dia ase. Please, aji la video tu yate khotom kuribo. Morom pra like, share, subscribe dibole napahoribi. Notun channel hoise koile subscribe dibole napahoribi. Morom pra like bi koribi, share bi koribi koina aji la video tu yate background bi phanai yate khotom kuribo. Next video karne ekjon ekjon karne prarthana kuri kena yat thakibi koina etu bi janai dia ase. Thank you.